Kita nguing ngagai berita bukai. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas kemari nembu ke pejalai ari keterubah Ekspedisyen Bario pengudah nujah jalai darat penyauh 256 km ari Miri ke menua Ulu Baram. Ia begulai enggau delegate ari Opis Kerja Raya JKR Sarawak bemalam ba homestay Sega Selaan ditu kelai pengeran Perintah Sarawak bejalai gawa enggau meda derimpu gaya infrastruktur ba menua pesisir. Ekspedisyen meri perati ngagai jalai batang lama enggau jalai batang ti agi di tengah ti nyadi jalai penyambung komuniti menua ulu. Ku iya siti cara baru dikena ngintu jalai menua pesisir deka dipejalai ujung taun tu enggau beratika pekara pengelikun enggau ulih di tengah. Berebak enggau nya, iya mega madah ke jematan Sungai Senggayan ti tekerap deka digaga baru seraya jematan Long San deka diseleti enda lama agi. Sepenyampau 27 jematan bukai ba sitak Baram mega dikelala ngambi ke diintu. Dulu ari nya, bala diatur randau begulai enggau tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK dikena ngulihka timbal penemu terus ari komuniti senentang infrastruktur diguna sereta pekara pengelantang sida. Datuk Amar Douglas Uggah mega meri terima kasih ngagai bala pegawai JKR Sarawak ti sama enggau ekspedisyen nya lalu sanggup nujah pejalai ti mar nentuka pengawa nyerenih infrastruktur ulih digaga serap enggau nemban. Ekspedisyen nya deka ditambah baru pagi tu ke Bario enggau ngabas sambung jalai sereta program randau begulai enggau peranak din. Bela nyempulang iya, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pengereja Kasar, Imigresen enggau Patau Perujik Datuk Gerawat Gala, Kaban Parlimen Baram Datuk Anyi Ngau, Adun Telang Usan Datuk Dennis Ngau, Residen Bagi Menua Miri Galong Luang sereta Direktor JKR Sarawak Insinyur Teknologis Doktor Cassidy Morris.